Хакас хазна университедінің ӱгретчілері паза учёныйлары студенттерні ле ӱгретпинчелер. Олар ідӧк практика киреенең айғазып, кибірлерні тирең істесчелер. Андағларның пірсі Раиса Абдина, чайаачы ус Сергей Майнагашевнең хада пірге хакас кӧгенеен тігірігерінҷе видеочыынды тимнеп салған. Пу проект піс тимнеп алғабыс грант хоостыра. Грант піске пирген Министерство национальной паза территориальной политика. Алғыстирға вот кирек уже чоохтанған Хакасская региональная общественная организация Общества востоковедов устағҷызы Тугужекова Валентина Николаевна. Ол піске зал пиргеннер, ол піске юридическая чаҷының хоостыра тоғынарға полыс пиргеннер. Мин мында киптеем ол киректі, суурғам, компьютер тоғызын иткем, анаң дисктерге пазып, аны піди, в общем, ол технический киректерін айғасхам. А мында устар пасха, ну, аймах пасха устар, дискті прай пар олғаннар. Видеочыындыда кип-азаан тікчеткен писче ус пілістерінең ӱлесче. Оларның технологиялары паза сағыстары аймах пасха, че прайзы кибірлерге тудынарға кӱстенчелер. Аннаңар устарның кӧрістері кип-азах тігеріне ідӧк пасхалалчалар. Постары хайди сағынчалар, иди итчелер. А мин дее тоғынчам иргі оңдайдаң, иргіде хайди пісчеңнер, ну, андағ кӧгенек аразында, конечно, минің позымның стилі. Аннаңар минің тадар кӧгенектері, минің как кизерге удобно, аар-пеер тартылбинча. Пістің тадар кип-азағыбыс пістің пазох чуртыбысха кірче. Амды ла хатап кірче. Аннаңар, конечно, піс тікчебіс иргі сигедектердең, я, но ол тустаң сығара сигедектің кӧрімі алыспаан. Ол хайдағ полған ол туста, андағ ох халған. Аннаңар хайди тигі пу наа туста или иргі туста чоох тигі уже иди тібессің. Кӧп чон улуғ тоғысты тимнепчетсе, хаҷан даа наа тиріглер паза сағыстар сығыс килчелер. Чон узы Пётр Топоев, проекттің устағҷызы Раиса Абдинаның сурынызы хоостыра, кип-азах тікчең наа тиріг сағынып алған, адалча ол чыырынды тіп. Алындағы тустарда тоннарны паза кӧгенектерні тікчетсе, чыырыл парған орыннарны ибір полбаҷаңнар. Амды пу сидіктең пӧгіл парды. Паза проекттің араласчылары мындағ кӧзідіглерні алғыдып, килер чылда оламох кӧп усты чон алнына сығарарға сағыстығлар.